Para iti damag ay ayam, agtultuloy iti panagbaliw iti samahang basketball ng Pilipinas, iti programa ti Gilas Pilipinas kalpasan a dinutukanda ni Sandy Arespacottiaga kas baro nga head coach ti Women's Under-18 team. Sukatan na ni Jolie Amos bayat nga agsagsagan iti grupo para iti 2026 FIBA Women's Under-18 Asia Cup SIBA Qualifiers. Paset daytay tagtultuloy apan nag-revamp ti SPP kalpasan ano dutukan ni Jono Soler kas baro nga head coach ti Gilas Youth Men iti Enero kasukat ni LA Tenorio. Iti agdama nga assistant coach ni Arespacottiaga iti TNT tropang gigay ti PBA ken paset pa iti coaching staff ti Ateneo Blue Eagles ti UAAP. At daan pa'y isuna ti adwa kapadasan iti International Basketball kalpasan nga inigganan na iti Gilas Pilipinas iti 2019 FIBA Under-19 Basketball World Cup. Dedan ti damagay ayam para iti Bombo ni Senvios, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!